Mi non eich lawen ne'r hi gynnal blwyddyn newydd. Mi non eich lawen ne'r hi gynnal blwyddyn newydd. A ben gwr I dingi ar y cloch beth gwell y bod I beinydd. A tyra bo gwr I dingi ar y cloch beth gwell y bod I beinydd. Sorry. Fafod madawiad, fafod madawiad, fafod madawiad nos enol. Ni gorsan yn glimpa o'r groesi stigilla, iddo fodiag yma nos enol. We have a fine Mary, she's dressed very pretty, with the ribbons aplenty, with the ribbons aplenty, with the ribbons aplenty this Christmas. So awesome a ddynol na stori yn lynion, ro clywar ar union, ro clywar ar union, ro clywar ar union dos enol. Lola
Saying that church wasn't necessary. I've always thought the church would be the church. Oh, you've been swimming. Get it, Pakistanian!
gwell y broch i feiddyr. Dymlaen o'n eich lawennyr, digon ar flwyddyn newydd, a trafo gorin incia'r cloch gwell gwell y broch i feiddyr. Trafo gorin incia'r cloch gwell gwell y broch i feiddyr. Ar wel chwalon y digion, I gaws y bryson i'n don, bendith diw o ar y tai a ffobryw rai o chdidion. Bendith diw a ffobryw rai o chdidion. Dymlaen o'n eich lawennyr, I gynnal blwyddyn newydd, trafo bwr I fincio'r cloch gwell gwell y boch I feiddyr. Trafo bwr I fincio'r cloch gwell gwell y boch I feiddyr. Dymlaen o'n eich lawennyr, I gynnal blwyddyn newydd, a trafo bwr I fincio'r cloch gwell gwell y boch I feiddyr. Trafo bwr I fincio'r cloch gwell gwell y boch I feiddyr. Farwel mae hwn y digion, I gaws am groeso digion, a bendith diw o ar y tai a ffobryw rai o chdidion. Bendith diw o ar y tai a ffobryw rai o chdidion. No, it's fine. Mi wel ar môr yn amlwg, mi wel a fro Morgannwg. Pan fwyf yn hon, a hamydden bach, mi byddai'n iach yn olwg. Tommy. Na gwrdd am hen gyfeillion, cael grwydr o'r coen I gyturion. Ne bîm yn chwarae yn llygyn bach, gafod yn iach yn talon. Mi wel ar môr